Vai Eh ma è di Carbretto ragazzi Sì è di Carletto Mi sa che so che hanno usato come Ricordi eri leggera Una libellula sotto la gira Ti ho perso E' rapalese Ricocce di pioggia Dentro una bufera Siamo la scia di una stella come ero Come una draccia Carletto però è scesa Una forchetta che infizza la presa Ti tengo la mano Tu molli la presa Sogno che muori e te allungo la vita Ti vorrei fuori più Resti e decidi a tornare di nuovo Ma sei fuori modo Non più là E ci vai a rota Borderline Allungo il gico online Con uno spudo di sprite Chi nasce tondo può avere insipoli Ho bracciato e sto pieno di divisi Siamo stroga A parte il cane A parte il quadro Quello orrendo Di tua madre La camicia Sarti fumo Dica trame Siamo attaccati Ma mi manchi Come il pane Non c'ho morto tei Quando metto a posto me Sui dolimi in casa ancora Nella testa ancora Passa un bel per te Non c'ho morto tei Non c'ho morto tei Guardo il giorno Contro luce Vecchia appese Faccia stufe Petri scuri Stelle chiare Luce accese Pagni tutti Di sette giorni Mi ha perso i quattro Per accontentarmi Tieni mia abitudine Quanta sorte lei Porco demonio Non lasciare i bordi Sulle cose stupide La testa mi in galleria Passa E' sempre pure follia Sono di ingone Di mia E basta Ma sempre Perfetto io E se si ci vuole In cui io sbaglio Mentre la mente Un fare distratto Tutto la giacca Il mio cuore infranto Vicino all'anima Le stesse spiegoli In cui io sbatto Mentre la mente Un fare distratto Tutto la giacca Il mio cuore infranto Vicino all'anima Mia Se sto con Oh Senza mi accorgo Di star bene E senza Tutta sta merda Intorno Broda chiama Ganja O se la qua Spora sopra Gordo Se rispondo Oh Non mi spongo Oh Se l'amore Ehi Un clacson Nei Le mie ore Che come si sente Il torto E wow Ultimamente Stavo giù Per sapere Cosa fare Pago solamente Alla mia Mù Non so Porto Uè Fa' una bella Canzone Ma come figa Si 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 Figa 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 Un bel mood Se voli Mi incazzo Ancora Nella testa Ancora Penta Un po' Il perché Non so Porto Nei Quando Metto Un po' Nei Ho già Il tiktok Zapp Prece Devi fare tiktok Domani Dubito Non so Porto Nei Quando Metto Un po' Non so Nei Si Il tiktok Prece Ancora Nella testa Ancora Non so Stava Con Tutte Eri Ritornello Eh sì, a ritornello per forza. A ritornello per forza, eh. Tampari. E poi lo fai. Sì, per forza. Nella testa ancora. Bellissimo di ritornello, rega, bellissima. Nella testa ancora. Oh sì. Nella testa ancora. Bella, oh, oh, nice. Nice job, molto bella ragazzi. Questa qua l'ha spaccata il culo, mi è piaciuta un sacco. Questa è filata da tutti e tre, eh? Sì, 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 mi è piaciuta. È veramente bella. Animali fantastici top. Erbit chi l'ha fatto? Eh, penso da... Eh sì, penso lui. È veramente figa, cazzo. Sì, comunque io voglio l'album di... Sì.